Nigeria matter don tire me. I swear. Simple cashless policy. Now una no understand. Abi una understand, una just dey play, una just dey play. Abi una dey whine me. You no understand cashless policy. Wo, Emefiele Godwin, God bless you. Who said Nigeria no go better? Na im life no go better. E don reach that point. E don reach that stage. Wey we go dey curse una, wey no wan make Nigeria better. Now see wetin the masses dey face. Na masses come dey suffer am. Where two elephants dey fight, they say na the grass na im dey suffer am. Masses, na una I wan follow talk. Eh? Make una take heart. Eh? This one go pass. We dey feel for una. This one go pass too. Many, many things wey we don endure for pass. But I wan warn una. Too talk na im dey kill Nigeria. Every one of us na too talk na im we sabi. We no get single action. This one sef now we go hala, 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 hala. Patapata, they no go do anything. We wan do pass the one wey we do for Lekki toll gate. We wan protest pass that one. So na una I wan tell, make una endure. This cash policy go pay una at the end of the day. Na una dey pray make Nigeria better like obodo oyinbo. Eh? And na all this thing na oyinbo people dey do. So make una take heart, and e go help una tackle all these yeye yeye politicians wey una dey bow to, dey worship every time. Na dem this thing hit pass. Na dem. I no even expect say something like this fit hit them. And as far as, see, this cash policy, make I explain and give you. It's as simple as when you dey carry your ATM, wetin una dey call ATM for there, debit card or credit card, it's as simple as you do your transaction, you send money give people. The only problem be say na these commercial banks, no be CBN get problem. CBN don push enough money out for people. They don push enough money out. Na una neighbor banks wey dey inside una neighborhood, wey una dey close to, na dem. Na dem dey cause all this issue. Money dey inside those banks. Na dem dey cause, okay, if dem no gree bring money out, why dem no do their network, make their network better? So that everybody go fit dey send money anyhow. And the small, small places wey remain, wey be say na cash, you know, go fit cover that place, like marketplace, like you wan enter Maruwa, you wan carry keke, you wan carry bicycle, I mean, okada, you wan buy pure water. You no fit dey use transfer, dey do all those ones. All those ones, small, small cash go take care of am. Or you wan give your children school small money, go take school, buy something for break time. Cash go take care of all those ones. But mainly, cashless policy na im be the best. Na im be the best. To tackle all these politicians, now they dey worry. The thing dey worry them. They dey play, abi they dey whine me. The thing dey worry them, say why they dey do am this time around. That the only problem be that. No be say they no carry them along, say cashless policy. Na the only thing wey dey worry them like this, na im be that. Na only one political party. Na only one political party dey complain. Imagine. Una no dey reason these things, and the black market wey dem sell for us, eh? Na we dey suffer am now. The black market, but this president, na im we dey suffer am now. Now, na dem say they wan continue where this president wan stop. Na dem still dey tackle this president, say na im still dey. Imagine this confusion now. Una prayer, see all the prayer, prayer, prayer wey una dey pray all this while. Una prayer don answer. Eh? And una dey pray make Nigeria be like obodo oyinbo. And una no wan sacrifice. Some people, na war dem dey take sacrifice. War. Una dey hear news now. Na war some people dey take sacrifice for where dem dey. And yet, una no wan just sacrifice small thing, make Nigeria for work. Economy, Nigeria economy wey be say, you see how inflation dey go down. But una still dey ask question, even all those aboki, they no get naira to take change black market. They no get. Economy wey be say na generator una dey take power economy there. Economy wey dey go sleep. Nigeria economy dey sleep. Yes, e dey go sleep. Everybody go go work in the morning. They go comot for work by evening till next morning. Na only few, few private people na im dey do overnight or work shift. As I dey now, I dey night shift. You see sleep for my eye. And una, we wey dey here, we still dey pray make Nigeria better. We no suppose pray now. We suppose dey enjoy the exchange rate. But even at that exchange rate, wetin the money dey buy, e worth am? Abeg, all these politicians wey una dey bow down to, wey una don turn to God, time don come wey God wan catch them. I no even know say this small thing fit hala them. Thank God. Hey, Emefiele, Godwin, carry on. Eh? As far as no be sabotage, shey na sabotage you dey do? If na sabotage, God go catch you too o. But if no be sabotage, carry on. God dey your back. Silly excuse. Some element in government, for Buhari government. Na no be una give us Buhari. I dey among people wey be say I do jingle, Yoruba jingle for Buhari. I do fundraising for Buhari when they tell say make we go buy this thing, ticket for am. Now see wetin e show us. Wetin una wan take justice? Una wey suppose dey beg us, dey beg Nigerians. Now una wan use small thing take dabaru the whole thing, come dey bamboozle Nigeria. Abeg, make una wise up, masses, Nigerian masses. Make una wise up. This cashless policy no affect una money inside the bank. E no affect the value. If you get 10,000 inside that bank, this cashless no go turn am to 5,000. Na still your 10,000 still dey there. The only thing be say, make una go, if una wan protest, make una go all those commercial banks. CBN no get problem. Emefiele no get problem. Go to all those banks, their domot. Cash dey there. If dem no give you cash, request for better network. Everybody go chop breakfast. Eh? Even e go make e pass breakfast. Everybody go chop dinner join. Abeg.